Hi friends, ang jotono lamsogo, tini wngkha 19, 3rd March 2025. Hwnkhe friends, tini khe 19 tarik. Friends, ang 19 tarik, 3 mas, 2025 ni salo. Mo khwlaigwna date. 19 tarik, 3 mas, 2025. Hwnkhe miya phaio 00, 00 friends o. 00, 44, 30, 67, 66, 26, 47, 03. Hwnkhe oro 44 kogo, oro 83 kogo, friends o. Pura oro ang sana muchungma khe hai se, oro pura jur house mo ri tongo, oro pura bejor house no pura thus thangya borok. Abo hai oro simi bejor house thangkha 30 o. Friends, ang tabukno ang direct house ni bagwi thangnai, mo kisa off khai khna. Oro tabukno ang only nokno puila no house phunukna thangnai. House wngkha tini salo tongmano 6 and 2. Friends, omo ang nokno hit o thangna bagwi nokno ang hit o puila khaidi. 6 by 2 no hit o puila khaimano. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe 1 no hwnkhe, 1 no hwnkhe just normal o house puila khaimano friends o. Hwnkhe tei kaisa nokno ang riliya, tamo hwnle kwbang thango, only tinta no risinai. Hwnkhe friends, norok buji mankha na, o jaga ni bisingo teisa sir phinai. House 6 by 2 house abo hit o puila khaimano friends o. Hwnkhe 1, 1 khai normal o puila khaidi, mo bo house no puila khaidi friends o. Hwnkhe mono khai 1 house no khai tei kisa naharwi, tei kisa kom khaiwi bono normal line o thwngmano house line friends o. Hwnkhe 6 by 2 no hwnkhe norok nije muchungtwi norok thwngdi, ang khe sabo nokno hit o puila khaina bagwi friends o. 6 by 2. Hwnkhe only tinta house nokno provide khaikha tini salo. 1 house normal line, 6 by 2 ka house hit o puila khaina bagwi line no rikha friends o. Hwnkhe only tinta house. Hwnkhe tini 19 tarik, 3 mas 2025 friends o. Tini wngkha Budbar. Tini wngkha Wednesday friends o. Hwnkhe friends o nokno ang provide khaikha. Hwnkhe value o nokno rinani bwkhak thangwno. Value o hwnkhe ang only kaisa no value no muchungnai, 20, only duita manai 26 ni value hwnkhe 24 ni 24 ni value friends song. Hwnkhe mo 26 ni value kaisa, 24 ni value kaisa. Hwnkhe oro norok uansugwi mano touch da wngno. Touch mane house bai value touch da wngno. Hwnkhe abo touch wngnani bagwi tini salo hwnkhe kisa 50% no kisa chance tongo friends song. Hwnkhe mane 26 ni value, 24 ni value. Hwnkhe yango 6 house, 2 house rijak. Hwnkhe yango khai normal line no hwnkhe 1 house rijak friends song. Hwnkhe mo touch da wngno hwnwi norok sai mano. Swngwi mano no, hwnkhe norok oro uansuk naidi, ang 50% rio, norok jeta ang rimani twi norok game play chajak khe game play khaidi, hwnkhe kha khaio, ang khai to house o jodi phailiya hwnkhe mo value phano nangna nangnai ang kha khaio friends song, tini salo success line wngwi mano friends song, result out, kha khaio result out wngnai friends song. Hwnkhe channel no kwtal khe nugwi tongkha hwnkhe subscribe khai rwdi, karon subscribe kom nukha, subscribe khlai rwdi friends song, subscribe. Hwnkhe all button no sini rijak, all button no sini tonjadi friends song. Hwnkhe jephuru video kwtal upload khaio, log logino nukmano bagwi friends song. Hwnkhe video no nai tongkhe to nugwi bo tongkha, like khaidi friends song, like. Hwnkhe share kaisa khaidi friends song. Hwnkhe miya to 00 phaio friends song. Miya oro nugwi mankha na 00 81. Hwnkhe 00 bai 81, miya 00 phaimani khe miya game kaham khe game play wngwi thangkha friends song. Game play 44 bai 46, FR bai SR phaio. Aboni pore khe 00 phai rikha friends song. Miya 17 tarikh o 44, miya kheno 00 riwi rikha friends song result. Norok nugwi mankha na oro 00 phaikha hwnkhe miyani salo, miya 00 phaikha hwnkhe, 00 phaikha hwnkhe no kisa mane mo hai wng thango, confusion thango phiyaba. Hai phano ang nokno je mansak tini salo ang nokno 2 and 6 mo house o norok game play khaina bagwi hit o, hit o no nokno ang game play khaina bagwi 2 by 6 no ang nokno tini video provide khaikha. Hwnkhe amo pore khe 1 house no bo nokno ang naharwi rikha, normal line no thwngna bagwi friends song. Only tinta house nokno provide khaikha tini salo friends song. Tini wngkha 19 tarik, 3 mas, 2025 friends song. Value bo rikha nokno 26 ni value and 24 ni value friends song. 26 ni value bai 24 ni value nokno friends song tini salo provide khaikha friends song. Hwnkhe tei kaisa kok sanaio ang. Jur house to rikha thik ase, onek din rikha. Jodi o borok bejor house o jodi thangkha hwnkhe 1 by 9 house o game play khainai friends song house line. Omo khe ang nokno sao. Jodi tini bejor house jodi rikhai borok, friends song, bejor house norok sai mano. Bejor house tongo pasta, 1, 3579. Hwnkhe oroni bisingo 3 bad wngano, 5 bo bad wngano, 7 bad wngano kha khaio. 1 house bai 9 house o bejor o naharkha hwnkhe bo 1 bai 9 no game play khainai hinwi ang kha khaio friends song. Nokha ani jana mote hai je saimanmani ang twi sao. Bejor house o thangkha khe bar bar tai saphio, tai taisa sao 1 bai 9 house o game play khainai friends song. Norok game play khaina muchungkhai jara thwngnairok game play khaina muchungnairok khe thwngwi naidi 1 bai 9 no bo normal line o phano naharwi kisa normal o khe rwui thwngdi friends song, house line friends song. Bejor house o thanani bo chance bohut kwbang tini salo game play nani friends song. Hwnkhe 1 bai 9 no kisa normal khe phano togwi naidi friends song, normal line o house, only house no ang sao, ending ya, house line o no game play khaidi friends song. Norok buji mankha na friends song, ang oro joto ni slai ang target wngwi samani house line no hwnkhe nokno ang video bwskang sai khwna rikha 2 and 6 house friends song. Mo hit o play khaimano friends song. 26 ni value bai 24 ni value bo nokno tini provide khaijak friends song. Touch nani bagwi kisa 50% tongo friends song, value bai and house o. Ani WhatsApp number wngkha friends song 6009559429 friends song. Norok ano WhatsApp twi khai phano, call ta khaidi friends song, call khai, call ta khaidi, ano just voice message khaidi friends song, voice message simi khaidi, aswk kheno ang saimano friends song, aboni pore kheno ang nokno je ani mansa nokno ang reply khainai friends song. Hwnkhe tini joto aswkno hambai, joto next video malai phina haino hai, aswk jotino salaiwi tini video swlamwi paikha friends song. Hwnkhe jotono no hambai, jotono successful wngnani wngthu, abono ani naimung friends song.